Hey, abantu bayasola uba mseleku ingathi ukhulelwe. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Namhlanje kule video sawuthetha ngosne mseleku yintombi okanye ngumntana wokuqala katata Musa mseleku from Uthando Nesthembu. Usne ke wasolekela ngumama wakhe waze wakhuliswa ngunkosikazi wokuqala katata Musa mseleku uMacele. Usne ke unabantwana ababini, oyi-1 uhlala noMacele, omnye uhlala kulo tatakhe, omnye ke wesithathu waye waphunyukelwa sisisu. Sambona nakwi-reality TV show yabo ezabantwana besithembu kanye ingane zesithembu katata Musa mseleku ehamba eyokwenza into yoklinza kuba wephunyelwe sisisu. So babini ke abantwana bakhe abaphilayo, owesithathu wasweleka. Usneke uyathanda ulabelwa as umntana ongavayo okanye rebellious, ongamameliyo, but ke abanye abantu bathi usneka lokhu funeka sikhumbule uba wakhe waveza kuThando Nesthembu kwisizini eziphambili uba wakhe wahlukunyezwa ngokocansi ngomnye wamalungu efamily apha kwaMseleku. So lonto leyo funeka siyazi uba kungenzeka uba yamchaphazela usne, hence engumuntu obehavior hloba behavior ngalo. Ngoku into ethethisayo nekrokrisayo yileyo yoba usne uye wafaka ipicture ku-TikTok. Le picture ke uye wayifaka yakhatshwa ingoma ethi ngelinye ixesha abantu bayacinezela bengayazi ba bakwenza strongo. So abantu ke ukuba dibanisa lanto ebiyenzeke kuThando Nesthembu ba-comment ba hayibo sne, how can uthethe into enjalo ekubeni koba inguwe umuntu odlala ngamathuba, inguwe umuntu ongakwazi unakekela kwa indlu ohlala kuyo kowenu, khona kutheni ingathi umithi batsho ukuba bebona ke le picture. Usneke sana yena uyafaka ifoto zakhe onwabile nomuntu wakhe ko TikTok. Umdala ke mos usne, I think ukwi-late 20s ewe, apho ke sibabona ke sana njengoba nibona apha kufotiwe nasebhedini. So masithembe ke mhlamba ayonyani yoba usne ukhulelwe, ngoba senethembe yoba uzawude angene emgcini. Akekho umuntu perfect bethunani, singamane sihleba simane sisenza videos apha kuba ke isemehlweni ethu izinto zakwaMseleku. Mna ke ndithi hayi wethu usne uzityebele, andiqondi ba inoba ukhulelwe. Noko I'm sure usifundile isifundo sakhe ngoku. Inkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video, nandibona kwivideo elandelayo. Bye.